Cov phooj ywg na, hnub no ces peb tuaj thaib nas na. Peb tuaj thaib rau ntawm kuv Paj Nag lub tsev na, ntev ntev wb tsis tuaj ces tsev ces txoj niag kev uas wb taug no ces ntxhov fab tag li na, fab tshaj na. Kuv tab tom thaib ne puas tsuag tsuag? Kuv tab tom thaib ne puas tsuag tsuag? Phooj ywg na, hnub no ces peb rov qab tuaj thaib nas nyob rau ntawm kuv Paj Nag lub tsev na ces tau ntev lawm tsis tuaj thaib nas li na ces Người ta hỏi 1 giây mất 10 giây trả lời. Trình bày lý do. Ua cas hnub no kuv hais koj tsis teb kuv li? Ces koj tseg ntev luaj na tus hlub. Đợi Diễn cởi trệ. Tsis Nuj, koj tuaj ua qhev los? Es nra puas yog? Es nra tsom teeb puas yog? Nyuj nyem, nyuj nyem, nyuj. Hais nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Ntawm no ces kuv yog Paj Nag, tsis hais los ntshai nej txhia yeej paub txog kuv lawm tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias tseem tshuav qee tus ib txhia tsis tau paub txog kuv thiab na yom. Vim tias kuv twb tsis yog ib tug dab tsi ces nej tsis tau paub tag kuv. Tab sis tsis ua cas na cov phooj ywg no, yog hais tias txawm nej paub kuv thiab tsis paub los kuv los qhia rau nej paub tias kuv yog Paj Nag, ces kuv ua zaj nas kom nag toj siab. Kuv zoo siab tshaj plaws uas thaum yuav tsaus ntuj no ces kuv ho muaj lub sij hawm me me los nyob rau saum huab saum cua no tau los teb rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab ib co phooj ywg uas nej ho tau kaw kaw lus tuaj rau kuv tus YouTube thiab kuv qhov video hais tias kuv yuav muag kuv tus YouTube. Nej kuj kaw kaw lus tuaj qhuab qhia thiab tuaj hais rau kuv tias kuv txhob muag thiab tej ub tej no. Ib yam kawg li nej hais cov phooj ywg, ib yam tias nej ib txhia ces kaw lus tuaj tias Paj Nag koj txhob muag koj tus YouTube na, koj tus YouTube tseem kav tau koj ntev ntev es koj txhob muag. Ib txhia ces hais tias Paj Nag txhob muag es kav tsij mus kawm nkauj los ua tus ntxhais hu nkauj es txhob muab tus YouTube muag thiab li ub li no muaj ntau. Tsuas yog tej lo lus qhuab qhia kom yus zoo xwb thiab txhawb nqa rau yus tus kheej thiab yus lub neej tom ntej xwb ces kuv ua tsaug ntau tshaj plaws li tab sis tos kuv ho xav tias kuv muab kuv tus YouTube muag los ib yam hais uas kuv tsis sua xav los teb thiab xav los hais rau saum huab saum cua no ntshai tsam kuv txiv ho tu siab rau kuv thiab no yom, tab sis txawm li cas los yog kuv txiv hnov los muab xav tias ua ib qho kev kawm rau wb kuv peb tsev neeg, ua ib qho kev kawm rau sawv daws thoob plaws lub ntiaj teb no xwb. Es tsis hais tias yuav muab kuv niam kuv txiv rhuav lossis tias muab kuv tus kheej thiab kuv tsev neeg thiab kuv lub neej rhuav rau saum huab saum cua na yom. Ces ib yam hais uas tau kuv muab, kuv xav tias kuv yuav muab kuv tus YouTube muag los vim tias tej zaum yuav tsis ua nam ntxiv mus na yom, yuav tsis ua nam ntxiv mus ces txawm ua nam los ib yam li nej, txawm hais tias ua nam los yeej zoo ib yam li qhov kuv hais yav tag los na yom, peb ua nam no ces peb tsuas tau lub koob lub npe xwb ho peb nyiaj hli tsawg tsawg thiab. Ces muab hais ncaj tias yus tus kheej kiag siv los yeej tsis txaus, siv rau yus tus kheej tsis hais txog hais tias yuav siv pab rau yus niam yus txiv ib qho na yom. Ces ntshe los ces ho npaj so tsis ua nam lawm ces kuj nyuaj nyuaj kawg rau yus thiab. Tsis tag li ntawd los yog yus muaj niam muaj txiv nyob tham mab das ua liaj ua teb zoo li luag tej es nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces yus ntsib qhov kev nyuaj nyuaj qhov twg me me los muaj yus niam yus txiv pab qho rau yus ces kuj tsis luaj twg tab sis yus niam yus txiv ho tau mus nyob txim li ntawd lawm thiab ces zaum no kuv txiv nyuam qhuav rov qab los xwb los liaj teb yeej tsis muaj ua, ho lub vaj lub tsev los ib nrab av los twb muag lawm thiab. Tsis tag li ntawd los kuv txiv lub qhov muag yeej tsis pom kev meej li, yeej mus ua tsis tau dab tsi li thiab ces kuv lub qub xov tooj ntawd los kuv muab rau kuv txiv coj tab sis lam muab kuv txiv coj li ntawd xwb os. Qhia kuv txiv nyem ntawv pom ntawv los kuv txiv tsis pom ntawv li thiab ces kuj yog ib qho nyuaj nyuaj thiab. Ces kuv hais li no tsis yog tus kuv tu siab rau kuv txiv tab sis kuv tsuas hais tias kuv tsis muaj niam muaj txiv nyob vaj nyob tsev ua liaj ua teb tham mab das li luag tej, tej thaum kuv muaj tej qho kuv xav mus es kuv niam kuv txiv ho txhawb nqa tsis tau rau kuv no yog ces tuaj ua nam los nyiaj hli tsawg tsawg thiab, tsuas yog tuaj ua tau lub koob lub npe xwb ces yeej muab hais ncaj hais tias tsis txaus siv rau yus tus kheej, tsis hais txog hais tias yuav siv rau yus tsev neeg, tej thaum yuav siv rau yus tsev neeg pab yus tsev neeg ib qho me no yom ces kuv thiaj xav tias kuv yuav muab kuv tus YouTube muag no, ho txawm tias kuv yuav mus kawm nkauj los xyov li ceeb kuv tus hlub puas yuav kam thiab. Tej zaum nws yeej yuav kam xwb mas tab sis nej ib txhia phooj ywg nej kaw lus tuaj qhuab qhia kuv rau saum huab saum cua no tom kuv tus YouTube, nej hais yog kawg, ua dab tsi los yeej paub zoo hais tias yuav poob sij hawm. Ces tej zaum yog kuv mus kawm nkauj mas yuav poob sij hawm ces xyov nws puas siab ntev tau rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd los yog wb sib yuav mas wb qhov kuj tsis muaj nyiaj ua tshoob thiab ces wb ho tsis tau xav sib yuav thiab. Txawm tias sab tim li ceeb niam li ceeb txiv, lawv tsis muaj nyiaj los yog wb pas xeeb wb sib yuav ces ntshe lawv yuav mus txais nyiaj los npaj tau wb lub rooj tshoob thiab. Tab sis nyob sab kuv niam kuv txiv ces tej zaum yeej tsis sai npaum ntawd thiab, tsis yooj yim thiab ces xav ntau ntau qhov thiab ces tsis pom qab yuav ua zaj twg ntej li os. Es nyuaj kawg thiab. Ho yog hais tias li ceeb wb sib yuav ua ntej, nws ho cia kuv caum kuv tus npau suav los sis kuv txoj kev nyiam no yom, ces kuj tsis yog ib qho yooj yim thiab vim tias yus twb mus ua luag nyab thiab ces yeej tsis yooj yim li yus txoj kev xav thiab yus txoj kev ntshaw lawm ho. Yog yus tsis mus ua luag nyab los nyob los yeej tau kawg mas, tab sis yog yus nyob mas ntshe yus yuav plam yus tus hluas nraug thiab os, tus yus hlub hlub thiab vim tias xyov lawv siab ntev puas tau tos yus thiab los yog lawv yuav xav nrhiav ib tug nyab rau lawv niam lawv txiv los xyov ua cas muaj ntau ntau yam tshwm sim. Tej zaum ib yam hais, ib yam nyuam qhuav hais no, mus ua luag nyab ces tsis yooj yim li yus thaum yus tseem ua hluas nkauj nyob, yus txoj kev xav thiab yus txoj kev ntshaw yus yuav caum, yus tsis muaj neeg hais yus los yog hais tias yus ces yus rawg ywj yus siab no yom, ces tsis pom qab xav li os, tsis pom qab xav li thiab ces yuav mus ua nyab los tsis yooj yim ho yuav nyob los kuj nyuaj nyuaj thiab. Tsis yam tias kuv ib tug ntxhais muaj nub nyuj li no ces kuv nyob ces luag tej saib tsis tau kuv thiab na yom, ces yeej tsis xav nyob kom Yeej tsis xav nyob kom luag tej saib tsis taus yus thiab. Muaj ntau yam los cov phooj ywg, tsis yog tias yus nyiam yus ntshaw ces yus yeej ua tau thiab yus yuav ua raug yus lub siab xav vim tias peb ua tib neeg nyob no mas tsis hais nej hais kuv los ib yam xwb. Yus ua neeg nyob ces yus tsis yog ua rau yus ib leeg xwb. Nyuaj siab xyov yuav ua zaj twg ntej li. Tab sis txawm li cas los tej zaum Lis Ceeb mas nws yeej tsis kam kuv muag kuv tus YouTube thiab os. Yog hais tias cia saib Lis Ceeb nws yuav hais li cas xwb, nws ua ib tug txiv neej thiab nws yog yus tus hluas nraug thiab nws yuav yog yus tus txiv tom ntej no ces saib nws yuav txiav txim li cas. Tej zaum txiv neej ces yuav txawj txiav txim tshaj poj niam thiab, xav dab tsi los yuav xav tau thoob thoob thiab txhij txhua tshaj yus poj niam lawm. Cia mam nug tus sab laj rau nws saib zoo li cas no ces mam rov qab los teb dua nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias zoo li cas no los kuv rov qab los teb nej na. Saib kuv yuav muag kuv tus YouTube los kuv yuav tseg kuv tus YouTube es kawm nkauj es tom ntej no yuav los ua tub ntxhais nkauj los yog ua cas ces kuv mam los teb nej rau ob peb hnub saum ntej no na. Ob peb hnub saum ntej no ces peb zaj nam Kob Nag toj siab los yeej yuav xau lawm thiab na. Yuav los xau lawm thiab ces yuav tsis ua ntxiv lawm. Kuj yog ib qho tsis tau paub ua ntej thiab ces tsis kav hais ntau ua ntej thiab tab sis zaj nam Kob Nag toj siab ces yuav npaj xaus na, yuav npaj tas na. Ces ntshe ob peb hnub saum ntej no xwb ces kuv mam nrog Lis Ceeb sab laj seb wb yuav pib wb lub neej, wb yuav sib yuav los yog wb yuav caum wb lub hauv phiaj tso. Vim tias yog sib yuav lawm mas yus tsis yog tus uas xav li cas ces yus ua li ntawd, yus ua kom yog yus siab os. Ces tej zaum nyuaj nyuaj thiab. Mam los teb nej rau, mam los teb nej rau ob peb hnub saum ntej no na. Ces li ntawd xwb, cov phooj ywg mas nyob zoo nej na.